Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻOfa taʻemalau. Potu folofola: Saame 8 veesi 4. Ko e hā ʻa e tangata ke ke manatu ai kiate ia, mo e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi ai ia? ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, hono ʻikai fungani ho huafa ʻi māmani. Ko e Tamai mohu he ʻaloʻofa, ʻoku ke tuai maʻu pē ki he houhau, ka ke vave maʻu pē ki he faʻa fakamolemole. ʻIo, tala mai he fatu Saame, ko e hā ʻa kimautolu ʻEiki ke ke ʻofa mai, ʻa e hako ʻo ʻĀtama ko e vanu ʻo e angahala. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi ho ʻaloʻofa ʻa langi, neongo ʻemau ngaahi faianga, ka ʻoku ke kei ʻofa mai pē kiate kimautolu. ʻIo, ko e ʻofa ia ʻoku taʻemalau, koeʻuhi pē ko au. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai hano ngataʻanga, ka ko e ʻofa līʻoa maʻaku. Fakamālō atu ʻEiki siʻo manatua au ko e angahala. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he ʻaho ni. ʻAmusia kitaua ʻoku ta lave he ʻofa taʻemalau ʻa e ʻEiki, neongo ʻetau faiangahala, ka ʻoku kei tutui mai pē ʻa ʻene ʻofa. ʻIo, ta puke ʻa e faingamālie kotoa pē ke ta tali e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻo ʻoua naʻa tōnoa ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki hoʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.